Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalal Qur'ana fi syahri Ramadan wa anzala lailatal qadri fi syahri Ramadan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin hadirat jamaah tarwih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iye wenni mabbarakkae, kita sudah memasuki malam ke-21 yang sering kita istilahkan 10 malam terakhir, yang di dalam bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan itqun minan nar, atau hari di mana manusia dibebaskan dari api neraka. Adapun keistimewaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan ri lalenna iye wenni mabbarakkae, iyanaritu narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nigi-nigi to mattarawengngi ri lalenna iye wenni mabbarakkae malam ke-21, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membangunkan baginya sebuah rumah di dalam surga yang terbuat dari cahaya. Pada toni idi makkukue ri lebo'na tanaewe, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man bana masjidan fid dunya banallahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangungi masigi'e ri lebo'na tanaewe, majeppunna ribangungengngi matu bola ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tentu makkutanaki makkeda, de' nulle je bangungi masigi'e narekko silaleta'mi. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah, menurut penafsiran ulama, makkeda narekko engkani massumbang ri lalenna iyaro masigi'e, maka kita pun sudah dikategorikan membangun masjid itu sendiri. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita lanjut tentang judul yang akan saya bahas pada malam ini, tentang malam Lailatul Qadar. Sedikit saya ingin membahas tentang pertanyaan yang kemarin tentang seorang wanita yang haid. Jadi narekko engka makkutana, Bu, narekko masiriki makkutana langsung, oke, bawani ki kertasae, tataro ki celengangnge. Siapa tahu ada permasalahan yang ingin ditanyakan, insya Allah sesuai dengan kemampuan, narekko de' pole wissengngi, saya pun akan mencari tahu. Nasaba narekko to maccarama mappakkue, ibaratkangngi makkedami tauwe, to mallanra. Nah, iko to mallanra, pala lanra ya pole nale ide-ide. Tapi narekko to makkutana secara langsung, apa yang menjadi permasalahan, insya Allah itu bisa ditanyakan. Pertanyaan yang masuk kemarin itu, apakah sah puasanya seorang wanita yang sedang keluar darah haidnya sekalipun sedikit? Ya, assamagaro puasana seddie makkunrai, narekko messui darah uleng pulenna namuni cedde. Jadi yang menjadi permasalahan di sini hanya sedikit. Ya. Di dalam Al-Quran Allah mengatakan maupun di dalam hadis diucapkan oleh Nabi, makkeda iyaro narekko messui darah uleng pulenna seddie makkunrai, maka tidaklah sah puasanya. Bettuanna ada, de' napuasa iyaro essoewe. In kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Narekko malasaki, iyarega nato mallaleng na de' to mappuasa, maka gantilah pada hari berikutnya di luar bulan Ramadan. Jadi di makkunraie, narekko de' tappuasa nasaba maddaraki, ya, isellewi matu narekko saliwenna uleng Ramalang. Ya. Sekalipun hanya sedikit, namuni cedde messu darah uleng pulenna ero makkunraie, tetap dikatakan darah haid. Dan ketika darah haid keluar, maka puasa itu batal. Seumpama, kira-kira 10 menit kapang 5 menit namelo buka puasa tauwe. Ya. Artinya engka toni tuda-tuda melo manre. Natajenni buka puasae, natajengngi battauwe, tappa messui darah uleng pulenna, maka sekalipun tinggal sedikit masuknya waktu berbuka, maka pada saat itu batallah puasa wanita tersebut. Pada matosi di makkunraie, narekko pulai darah uleng pulengnge, dalam Al-Quran dikatakan, "La yamassuhu illal mutahharun." Janganlah menyentuh Al-Quran kecuali dalam keadaan suci. Jadi narekko pole dara uleng-pulengnge, idi makkunraie de nawajikaki sempajang, de nawajikaki puasa, tapi sempajangnge de to nasuroki Puang Allah Ta'ala sellewi, puasaimi risellei. Kemudian dilarang untuk menyentuh Al-Quran. Ya, de nawedding rigesa Al-Qurangnge nasaba magai engkaki de to mapaccing. Tetapi menurut sebagian pendapat ulama, de to namarigaga iyaro makkunraie mabbaca Al-Quran. Ri tujunna anu nabacewe itu menjadi zikir. Seumpama, idi makkunraie narekko meloki matinro, senantiasa kita baca setiap hari itu Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi sebelum tidur, dan itu sudah secara zikir kita setiap malam narekko meloki matinro tibaca iro, maka kalau bacaan Al-Quran itu sudah menjadi zikir setiap hari, namoni maddara uleng pulaki, de to namarigaga ibaca. Itu passabareng, kenapa lebih banyak wanita yang terkena kesurupan daripada laki-laki. Nasaba iyaro makkunraie engka wettu nassabari namakurang sikkiri'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Engka wettu nassabari namakurang arengngeranna ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pada saat haid, sehingga mudahlah jin itu masuk ke dalam tubuhnya karena tidak ingat terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah melo ribahas ri lalenna wettu mabbarakkae tentang malam Lailatul Qadar. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan dalam surah Al-Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Majeppunna Puang Allah Ta'ala napanurungngi Al-Qurangnge ri uleng di malam Lailatul Qadar. Jadi Al-Quran itu napanurung Puang Allah Ta'ala ri wenni Lailatul Qadar. Kemudian iyaro Al-Qurangnge napanurung Puang Allah Ta'ala itu secara mutawatir. Nah, yasengnge mutawatir, dena secara langsung iyaro Al-Qurangnge napanurung Puang Allah Ta'ala pada toha Al-Quran makkukkue ribaca. Tidak langsung secara 30 juz, tetapi Allah menurunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui perantaraan malaikat Jibril itu sedikit demi sedikit. Aga tujuanna? Supaya malemmai nagurui Nabitta, malemmai napala Nabitta, nennia malemmai napahang umma'na Nabitta narekko turungngi Al-Qurangnge. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayatona he Al-Qurangnge, hadirin, narampe Puang Allah Ta'ala, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Majeppu ikkeng ipanurungngi Al-Qurangnge, nennia itomi jagaiwi Al-Qurangnge. Kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kami pula yang menjaganya. Oleh karena itu, lettu makkukkue essoe tidak ada yang mampu membuat seumpama seperti Al-Quran. Walaupun wettunna mate Nabitta, ada orang yang bernama Musailamah Al-Kadzdzab. Ayaro Musailamah nanggai alena Nabi. Jadi wettunna mopo tu sahabae tengka tau manggai alena Nabi lettu makkukkue. Ya, tengka iyaro tau sinaseng alena dapat wahyu. Padahal mimpimi nasengngi dapat wahyu. Jadi perlu dibedakan nasaba katulu-tulumi nasengngi malaikae jokka tiwirengngi wahyu. Padahal menurut keyakinan kita, la nabiyya ba'dahu, dena gaga nabi rimunrinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayena Musailamah Al-Kadzdzab mencoba, nacobawi mebbu seddi surah ri lalenna paddissengenna yang dia kenal dengan Al-Fil, surah gajah. Nebbuni ro inna anzal, apa, wama al-fil, gajah, wama adraka mal fil, tahukah kamu apa itu gajah? Lahu khurtumun tawil, gajah itu memiliki belalai yang panjang. Walahu husail, dan gajah itu memiliki telinga yang lebar. Namo de gaga turung Al-Quran pappadero irisseng mato makkeda gajah mappakkoro bentukna. Ya. Tapi karena Musailamah Al-Kadzdzab mencoba membuat Al-Quran, maka dia sesungguhnya tidak bisa. Ayena naseng Puang Allah Ta'ala ri Al-Quran malebbi'e, sekalipun fa'tu bi suratin min misli, de mullewi papole yang serupa dengan Al-Quran. Selanjutnya hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Sissemmuaga aga iro malam Lailatul Qadar? Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Ayenaro Lailatul Qadar malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Ya. Dena marigaga, Bu, marukka nanae. Ya. Dena pada pidi tomatoe marukka makalaleng. Ya, ini aku sicampur tomatoe we, bahaya nih tuh. Jadi, inna anzalnahu fi lailatul qadar, wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadar khairum min alfi syahr. Sehingga narampe ada beberapa riwayat, narampe sahabatna Nabitta yang pertama Abu Bakar. Narampe Pangulutta Abu Bakar, makkeda iyaro akkarungenna Pangulutta Nabi Sulaiman 500 uleng. Nennia akkarungenna Pangulutta Zulkarnain 500 uleng. Nancajina iye duae akkarungeng mancaji 1000 uleng. Tetapi ri sesena umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ripanurungengngi seddi wenni iya malebbie pole ri 1000 uleng. Riwayat yang kedua, narampe Pangulutta Ibnu Mas'ud, makkeda engka narampe Nabitta tau pole ri Bani Israil. Iye tauwe menyandang senjata memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala 1000 uleng mammusu. Sehingga sahabat heran, "Surona Puang Allah Ta'ala, de nengka to mammusu idi 1000 uleng nakalaki." Sehingga makkeda Nabitta, "Wahai para sahabatku, sesungguhnya Allah menurunkan satu malam pada umat Islam itu, narekko makessingngi pakkasiwianna ri lalenna iyaro wenniewe, lebbi makessingngi naiya 1000 uleng pahalana to engkewe mammusu perjuangkangngi agamana Puang Allah Ta'ala 1000 bulan." Riwayat yang ketiga, narampe Pangulutta Ali karramallahu wajha. Makkeda engka eppa tau narampe Nabitta, iye eppae tau beribadah selama 80 tahun. 80 taung makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, na de nengka nadorake Puang Allah Ta'ala sikadereng mata. Sehingga iyaro sahabat nengkalinga pakkaruana, kalaki surona Allah Ta'ala. 80 taung makkasiwiang, na de nengka namadoraka. Tapi makkeda Nabitta, "Ummakku, sabbara moko. Engka wenni napanuru Puang Allah Ta'ala yang dinamakan malam Lailatul Qadar, iyenaro lebbi makessingngi naiya 1000-ewe uleng, dalam hal ini 1000 bulan sama dengan 83 tahun pakkasiwianna umma-umma maddioloewe." Nasaba idina umma'na Nabitta paling maponco umuruna. Ya, umma'na Nabi Nuh, 950 taung. Ya. Bayangkan, Pak, siaga midi 60 taung paling matanre. Narekko engka naliweng 60 taung, maka sediani bonus mani tu. Ya. Bonus mani. Tapi ye 950 tahun. Bahkan ada yang lebih 1000 tahun. Yang jelas umma'na mi Nabitta paling maponco umuruna. Tapi nasaba umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam riamasei ri Puang Allah Ta'ala, tongenni maponco umuruna, tapi ipanurungengsi malam Lailatul Qadar lebbi malebbi naiya 83 taung ri lalenna sitaungnge. Nah, jadi bayangkan nih, lalenna tassitaungnge bandingannya satu malam itu, malam Lailatul Qadar 83 tahun. Iyenaro passabareng hadirin yang dimuliakan Allah, narampe to Puang Allah Ta'ala pada malam Lailatul Qadar itu turungi malaika'e bersama dengan malaikat Jibril untuk matore sininna urusanna rupa tauwe ri lebo'na tanae. Iyena passabareng 10 malam terakhir, biasana napakkeguna tauwe untuk iktikaf. Yasengnge iktikaf, berdiam diri di masjid, pamega-megai tudatta ri masigi'e. Aja na pamega tudangnge ri bola rondangnge. Makanya narekko meloki tama masigi'e, ibaca niatna, "Nawaitul i'tikafa lillahi ta'ala." Jadi narekko meloki pakkappalangngi tuda-tudatta makkukkue, yarega narekko tamaki ri masigi'e, baik luhur, asar, maghrib, isya, subuh, tengngerangngi niatna ero, "Nawaitul i'tikafa lillahi ta'ala." Yarega mabbasogiki, uniakengngi iktikaf karena Puang Allah Ta'ala. Sehingga iyaro matu tuda-tudatta ye narekengngi appalang. Dengan catatan, narekko tamani masigi'e, sikkiri mani bawang, arengngerang mani bawang ri Puang Allah Ta'ala, aja nanengka maccarita-carita ada-ada lino. Nah, nasaba mega to tu tau ko tama masigi'e, nappa to jaji urusanna. Nah, tama fi masigi'e, terutama narekko Juma'i. Nah, engka seddi carita, makkeda engka seddi tau pura mattinja. Aga tinja'na? Maka narekko madisika meloka sidekke setangnge. Ya. Narekko madisi, Pak, malasai, narekko madisika meloka sidekke setangnge. Sehingga madisini sappa macanni sappa setang. Ya. Sappa setangnge Sulawesi Tenggara dega naruntu. Jokka Sulawesi Selatan de toga naruntu. Akhirnya makkutanani ki to panritae, makkeda puraka mattinja, meloka sidekke setangnge. Sehingga makkedani anre gurutta, narekko meloko runtu setang, jokkono ri masigi'e, tetto-tetto ri babanna masigi'e, narekko engka tau menreni pakkatobbaewe, nangka mopi ti maccarita saliweng mattole, sidekkaini tu. Nah, ajami podangi makkeda setakko, Pak, najagguru ko tu. Aja podangi makkeda setakko. Bettuanna ada minal jinnati wan nas. Iyaro setangnge duang rupa. Ada setan dari jin, ada setan dari manusia. Yekko uleng ramalangnge narampe Nabitta bahwa setan itu dibelenggu. Isioi setangnge narekko uleng ramalangnge. Nah, sekarang pertanyaannya, magi bale namega to pegau pelanggaran narekko ramalangngi? Padahal isio setangnge. Jawabannya, makkeda iyaro rupa tauwe, tenniana setan jingnge ganggui, na iyeke alena na mancaji setang. Dikenal dengan setan manusia. Ya, pada toni tu paggolo'e. Ya. Nasaba ipoji menonton paggolo. Ya. Iyaro paggolo'e narekko namuni itikkeng pelatinna, tapi nasaba sudah terlatih, jagoni maggolo, namuni itikkeng punggawana, itikkeng pelatinna, isioi pelatinna, jago toni tu maccule anak gurunna. Pada toni ero setangnge narekko purani nalati riolona uleng ramalang, nalatiki mennau, nalatiki mabboto, nalatiki mareno, nalatiki maricu, nalatiki manipu, sehingga jagoni. Jadi namuni isio setangnge, tette motoi pegau iyarona pelanggarangnge nasaba kita sudah terlatih oleh setan. Ya, sesungguhnya yang banyak di bulan Ramadan itu bukan setan dari jin, tapi yang banyak itu adalah setan dari manusia. Itulah nafsu manusia. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya narekko 10 malam terakhir, maega narupa tau monro ri masigie berdiam diri, massikkir nennia pegau sempajangnge. Termasuk di antaranya di malam ganjil itu kita melakukan sholat tasbih. Ya. Pada matu konni narencanawi panitiata, demi sakada tette siaga. Ya. Untuk mengadakan sholat tasbih. Iyaro sholat tasbih we narampewi pangulutta Ibnu Mas'ud. Makkeda iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura narampe. Makkedai, nanigi-nigi tau maelo ripoji ri Puang Allah Ta'ala, ripoji ri Nabitta, nennia melo riaddampengi dosana majjioloewe, nennia makkukue, yaddampengi dosana mallinrungnge, nennia mannessaewe, yaddampengi dosana anu nakkattaie sibawa de'e, maka pegau'ni riasengnge sempajang tasbih. Ya, mabiasa tu engkalinga maka narekko pale de mulle siseng siuleng, siseng sitaung. Narekko de mulle siseng sitaung, siseng seumur hidup, begitu pentingnya yang namanya sholat tasbih. Iya mua niatna salat tasbih we pada mui niatna sempajang laingnge. Ya. Niakengngi massempajang tasbih dua rakang. Kalau malam hari dilakukan sholat tasbih itu tetap empat rakaat, tetapi dilaksanakan dua rakaat, dua rakaat. Iya mua narekko tangasso ripegau, esso ripegau riolona loroewe, itu langsung empat rakaat satu kali salam. Jumlah tasbih yang dilakukan pada salat tasbih itu jumlahnya 300. Nah, sehingga carana engka dua. Maka engka tu tau narekko massempajang tasbiwi, narekko meloi male rakaat kedua, dena natudang. Ini cara yang pertama. Dena natudang untuk makkedde ambil rakaat kedua. Nasaba magai, engka napakkelori agamata yang pertama, narekko purani takabbere dibaca doa iftitah, ada yang membolehkan dibaca dulu tasbih 10 kali. Pura tasbih 10 kali, nampa ibaca Al-Fatihah, nampa ibaca surah-surah pendek. Setelah itu baru kemudian dibaca takbir 15 kali di belakang. Narekko mappakkoro carata, ambil nanti rakaat kedua, dettona natottudang mattasebbe nappa menre mala rakaat kedua. Iyemo idi mabiasa ripegau, cara yang kedua adalah, iyepa matu to mattasebbe narekko purani nabaca imangnge surah-surah pendek, purapi baca ro. Nappani baca 15 kali. Kemudian rukuk, sujud, dan berdiri dari sujud, duduk di antara dua sujud, masing-masing 10. Nah, itu cara yang kedua. Narekko mappakkoro carata, berarti matu narekko meloki male rakaat kedua, mesti tudaki yolo, baca tasbih 10 kali, nainappa menresiki male rakaat kedua. Nah, itulah tentang sholat tasbih. Hikmahnya sholat tasbih sama dengan sholat yang lain, agar manusia itu menjaga dirinya dari perbuatan keji dan mungkar. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, engka seddi wenni napanuru Puang Allah Ta'ala yang dinamakan malam Lailatul Qadar. Tetapi sebaliknya, narekko iyaro wenni malam Lailatul Qadar kebetulan itu menno manu, naturu Lailatul Qadar, iyadeka kebetulan itu menno sandala, naturu Lailatul Qadar, maka itu dosanya disamakan juga dengan 1000 bulan. Aja jaja santo menno koe. Jaka meneturu Lailatul Qadar atau menno sikola. Nah, sipong yenno, tapi pappada tu 1000 pong. Ya. Begitulah perumpamanya, apa tujuannya ini sehingga Umar bin Khattab mengatakan, "Innallaha katama lailatal qadri fi syahri Ramadan." Nasubbui Puang Allah Ta'ala malam Lailatul Qadar ri uleng Ramalang, supaya iro idi umma sellengnge senantiasa meramaikan bulan Ramadan. Nasaba narekko napattentu Puang Allah Ta'ala makkeda malam ke-21 turu Lailatul Qadar, itu miro wettu marua. Ya. Itulah hikmahnya. Sehingga iro Nabitta narampe makkeda, mabiasa Nabitta nalolongengngi malam Lailatul Qadar malam 23. Pura to naruntu Nabitta malam Lailatul Qadar malam 27. Jadi degaga tentuan ero makkeda sianna. Tetapi yang jelas Nabi mengatakan, siapapun yang beribadah satu bulan penuh dengan baik, maka itulah orang-orang yang mendapatkan malam Lailatul Qadar. Ada cirinna ilolonga Lailatul Qadar, cirinya berdampak pada akhlak manusia. Nah, aja nani bahas ero tanra-tanrana nasaba mabiasa manenni engkalinga. Tapi narekko engka tau lolongeng malam Lailatul Qadar, matu pura Ramalang, iyaro pakkasiwianna pede makessingi lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro dalle'na pede tattamba dalle'na ri Puang Allah Ta'ala. Tetapi narekko engka tau pede tattamba dalle'na, pede tattamba to kuttunna massempajang, tennia tu Lailatul Qadar nalolongeng. Tapi narekko engka to tattamba dalle'na, tattamba to passidekkana, tattamba to sekke'na, tattamba to pakkasiwianna, maka yakin bahwa orang seperti itulah yang mendapatkan malam Lailatul Qadar. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.